sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Sandali lang, di magparahiriro ta. Ano ini? Di magparahiriro ta. Paano na sana? Good afternoon, Damerienda. Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinkion Mo Baby. Kumusta po kamo kabos? Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Nems Flora, Kuya Nems Flora, sa kasabay si Jerome Martinez, tabi. Good afternoon po sa inyo kabos. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Kumusta lamang kamo dyan? Mga nakatutok tabi sa tuyang Facebook as in YouTube channel. Siring man po sa nakatutok sa 729 kHz. Good afternoon tabi sa inyo kabos. Mga daraga, mga soltero, mga balo na lalaki, balong babayi, mga gurang, mga senior citizen, boda mga naghihinguha pang makaagom. Suday pa bantabi nagkakaagom, kumusta ka mo dyan? So mga grabe paghinguhan agad na magkabata, kumusta ka mo dyan? May mga tao na pag di nakakabata, malibong ang payo eh. May mga tao tabi na pag di nakako ang bata, salbata ng libong kampayo. Ako nga na ikuya ni, hanggang ngunyan, naghihinguha. Okay. Ay. Baka makalampas naman kita magtaram. Sali mo kuya ni may mamuya pa daw sa kuya ni sa linggo. Igwa daw ade. Masali mo pera daw ng edad, mga pera daw mamuya sa kuya ni. Kaya ko doon mga pera. Mga deta kayan mga 18 anyos ta delikado yan. Ay nagaplano ka ba gayo. Mga kwan sana, mga din, bako ng estudyante dapat ade. Ay mare nga ang plano mo. Sige daw nga pay tado geta. Good afternoon. Legazpi City, probinsya Canalbay, mga Bicolano. Saan man na partikan mundo, kumusta po kawo boss? May mga birthday ngunyan, haberday. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Ang sa tuya, tabing hapon, mga tugang ngunyan tabi sa programang Pinky on Mo Baby ay may nag-chat. Good afternoon, tabi Henry M. Aha. Uni, alat ngo na ha. Giri may nag-chat sa kuya, giri mapakinabagan, giri pagkakwartahan ni kuya ni me. Ano Sir, hingi po kami. Ay, may proposal? Kwarta ini. The best, ha? Yun yan ang tunay. Ganun magkakakwarta kita digdiya. Basahong ko muna ini. Sir, aha, okay, okay, no. Start, okay, very good. Thanks po. Yan po ang anong to class mo. Okay, kaya hindi po daw po kasi pwede okay, very good. The best. Salamat po, salamaton po ma'am. Yes. Salamaton po ma'am. No worries po. I understand. Yes. No worries po. Okay. Sige. Pagkapasa kaya kanin rim dyan. Makaugmangon. May naresibi po ako na mensaheng ngunya na aldaw magayonon Sir, hello.
bata ako kuya, sa totoo lang kuya Nemi, ako talaga, kung ko man, saro man sa mga love ko ang teaching, kuya Nems. ang teaching, saro man talaga sa mga love ko iyan. Kaya lang, gari, nahihirapan na ako ng kampang ko. Gari, ang kampang ko baga, kung gari nga so talagang gari, demo ka, garo, gusto mong dakopon na, dayo madakop, garo na. Gari baga so okay with classes with will start okay. Sak Ano kaya yan na fake tatara mo? Basta, I'm so happy. Kasabago pa ako yan naming aga maugmahon. Kasabago, nagparalakaw-lakaw ako. Maugmahon na kasabang aga. Ngunyan, maugmahon na naman ako ngunyan na hapon. Okay po. Dahil ko ini taram sa onderta. Baka may makadagog na iba. Hello, good afternoon. Ano na nga nang gibunta? Anong tataramon ta pala? Alam ko na ha. Mga tataramon, digdi po sa tuyang programa ngunyan tabing aldaw. Mga tataramon, ay Kuya Neme, halat ko na pala. Yaon dyan sa material ko sa programang Barkada ni Jesus. Garuyaon yan gayon sa kwadli nga do tabi dyan sa computer. Ipanagong mo do tabi. Ipadangog mo daw sa aga palan, inotong ko ini ha. Sa aga, malinlingawan ko sa aga palan, at tabi, sa aga palan, sandali lang ha, ay nako. Salama, may lang ha. Hi everyone. Hi. Good afternoon. Good afternoon, everyone. Yes, thank you. Thank you for creating this GC. Thank you. Miss, sisa nag-create kayo ni? This, I will be leaving this, you can answer hindi. Thank you. Thank you. Good afternoon po. Good afternoon everyone. Thank you so much. Sandali lang ha. See you. Thank you so much. See you all on Tuesday. On Tuesday. Yeah, see you. Ano kaya pigatan mo dyan sa programa? Okay. Hi. Ano nga nangyari sa mo dyan sa nag-programa? Dahil ka ngayon kamugta. Good afternoon, everyone. Thank you so much. See you all on Tuesday. Yes, the best. The best. Alright. Sige. Okay na? Bueno. Yun na kita? Alright. I see. Dahil kang ikamugtakan ko yan hapon. Pag biyernes kaya kuya namin, si ba man nagdaralagan sa utak kuya namin ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mo mga tay, kay puan po, ang kaipuan po nin protection sa liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para sa lodas in protection kang atay, ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa roldo na pag-inom kang liver aid. Pwede pong maiwasan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay.
mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog natay. Ang liver aid sa Limarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Alright, edi sige. Sa aga pong Sabado, akong unan madadagong dindo, ako, si Kuya Mike, si Jenny. Alauna po ang hapon. Ma-launch kami kan pigaapod na Barkada ni Jesus. Ini pong programa ni Jesus, mga tugang, ini po ang programa na magiging sentro nin partisipasyon, magiging sentro po yan in partisipasyon kan sa tuya na, kan sa tuya tabi na, kan sa tuya tabi na mga kahobinisan, mga tugang sa inman na parte kan mundo. Yan. Iyo tabi yan ang kaya ina po na barkada ni Jesus, mga tugang, itong paghiraskan mga bagay-bagay, paano ka tabi, mga tugang nagpakarian sa imong buhay, kundi ka sa pagiging konsaro ka sa mga barkada ni Jesus. Yan, ha? Yung tabi, gigibong tatabi sa aga. Kaya Kuya Nemi, padagog mo daw tabi, si Kuya Nems. Kuya Nems, padagog mo daw tabi sa tuyang program intro dyan. Para po mga tugang sa barkada ni Jesus. Importante na, sa aga po, magdangog ka mo, 1:00 hanggang 2:00. Pero tabi, ang regular tabing slot niya ay ang regular slot niya po mga tugang ay 2 to 3 every Saturday. Yan, ha. Kung sa indo pong matatandaan, tabi, kung sa indo pong matatandaan na ang kaya tabi every 2 o'clock iyan kada Sabado. Kaya lang siyempre sa mga guest media nadidipisilan na magdiyan na Sabado baga Kuya Nemi, siyempre may mga taga-gobyerno di man kitlaog nadidipisilan. Kaya mas maray na kaya ginibo mi na Friday na lang so kaya program from 2 to 3 o'clock in the afternoon every Friday po yan. Kaya po sa aga na Sabado, madanugog po nito sa DCGB ang programang Barkada ni Jesus kay ba si Kuya Mike asin si Jenny Baliran. Kundi launching po sa aga, kaya dakul mo na ang mga makakasabay ni Dubaya Zoom. Bantayin mo tabi no sumadyon sa Zoom tabi no sa Barkada ni Jesus. Puda, ipaghuron ta kung ano mga pwede tabi na maikapartisipar kan sa tuya tabi ng mga kababayan, lalo sa mga kaubinisan, mga tugang sa launching po kan sa tuya na programa. Iyo, uni po ang samuyang program intro, padagono tabi Kuya Nemi kon edited na ni Ronald, tabi na sa tuya na Barkada ni Jesus. Atod sa Indo kan DZGB asin kan iba pang partner organization ang programa Barkada ni Jesus, may katuyuhan na mainganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa indang eksperyensya sa pagtubod katoliko asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging Barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Kuya Mike Dado asin Ate Jenny Balyaran. Digdi sa DZGB, always number 1, always at your service. Liwa.
para po sa Barkada ni Jesus. Yan. Alright? Sige po. Yan mga tugang nga sa tuyang abangan sa aga. May mga participantes kayo dyan hali sa ibang mga organisasyon ng kaubanisan sa Diocese kan Legazpi. Kaya may pinag-irimitaran kami na ma-join tabi via Zoom sa aga. Yan tabi ang sa tuya mga tugang na ipapartisipar, mga tugang sa halos sa programa ta, mga tugang na Barkada ni Jesus, launching da sa aga. Ano nga yung daa? Saga po ang launching ka yan, mga tugang di po sa DCGB. Sa launching, yaon po ako, buda si Kuya Mike and Jenny. Via Zoom, buda sa iba patabi na mga kapadean na sa tuyang bisita, hindi po mga tugang sa tuyang istasyon. Alright? O yan tabi ha. Mga tugang nga nabangan nindo di po sa DCGB, Barkada ni Jesus. Ikang nagantabay mo yan. Paano mo maano yan? Paano mo yan paano mo siya pwede mong ihira sa aga kung paano ka naging barkada ni Jesus. Tama, Juan? Ikatabi, ikatabi King Reginaldo. I-guest mo nga sa Jesus Chito Baldo. Pakarya, migo. Latosunta ka dyan, migo. Ang sa imong tirada, ha? Makamadis ko ito. Sarabayo na, amigo ko ini. Alright. O, ito na muna. Mga tugang ang sa tuyang word for the day. Ngayon pong hapon, dito po sa DCGB. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon, mga tugang is ang sa tuyang tataramon, andam. Talaga? Andam. Pero aram mo, ibang paliwanag di kang gusto sabihin na andam mo. Di ba ko yun, mag-andam kita. Gano'n ngayon, maghanda kita. Pero kung di sa tuyang na research, ang andam is something exist or the same is. Di ba? Tama palan handa, himo o kaya handa, maghimo kita, maghanda kita kan mga bagay-bagay na iyan, handa, himo. Pag sinabing maghimo, maggibo kita, maghanda kita kan mga bagay-bagay. Kinakaipuhan tang magandam, dahilan mga tugang ta paabot na an sa tuyang kagurangnan. Kay puwantang mag-andam, kan sa tuyang buhay, kung kita mga tugang nagugurang, andam. Yeah, di ba? Gayunon, ang sa tuyang word for the day, andam. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Magandam, maghanda, magpreparar, i-ready ang sa tuyang mga sadiri, mga tugang sa tuya tabi na paghanda. Mag-andam. Yes. All right. Good afternoon po. Andam, Jean-Claude Andam. Ay, Salbatana Sarawan. Bit na Kuya Nemi. Si Jean-Claude Andam. Bigpag ba naman ako ang sarawayo na paradangog tang ini, oh. Kickboxer ba ganyan? So, anong pelikula ka ini? Na nakulo mga siyang pelikula di ba? Sarabay-sabay na ra Arnold Schwarzenegger, di ba? Wala sara. Ito so Sylvester Stallone, mga kasarabay niya yan. Andam. Jean-Claude Andam. The best ka pinaulok mo ako ngunya na po na. Pinaugmama ako ngunya na po na. Yan sa tuyang texter ha. Good afternoon po. Happy birthday Bayot from Maymay. Yan. Good afternoon Henry. Ika po, permi kang maugmahon na tao. Garuday ka na papagal sa buhay. Magkainan ko yan ni Mania. Good afternoon Henry. Ika po, permi kang maugmahon na tao. Garuday kang napapagal sa buhay. Maugmahon ka, permi. Kaya ako perming nakaantabay sa imo. Inspirasyon ka kin mga tao. Mas kanong paagi, pipakaray mo ang programa para mag-ugman mga tao. Salamato na maray sa imo. Si Cha Auring po ako, 72 anyos, listener mo. Oh, the best ha. The best ka Cha Auring ha. Oni pa. May sunod pala. Kaya pipangadji taka na maging maray ang buhay mo.
Pero di ako nagtutubo na dahil kang kapilyuhan sa buhay, duda ko igwa ka, dumang kita may problema, Chauring. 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 Tandaan mo, tabi, Chauring. Ako tabi, di ako nagtutumang kigurang. Ansa imo tabing duda, garo day ko kayang ako on. Garo day ko kayang ako on tabi sa imong kuan, sa imo tabing duda, day ko tabi kayang ako na. Kuya Hen, day po tubig sa aga sa Legazpi. Anong barangay? Ay tapos kita. Tapos kita, kung dahing tubig sa Legazpi, pig para bararita na dayo para mo ng barangay. Ay masira mong kakwan, masira mong kalatuson, masira mong katabi latuson, masira mong katabi latuson. Isay nga na niya on digdi, oh. Ano nga ni ito, so? Galing nga wala kang itatarap mo niya. Anong wala? Ikaw tabi kong topic. Di magpara-right ka na. Ay, ano na ini, oh? Ano na inilugod ini na? Ano na inilugod na? Paano yun sa... ito. Yan pala. Ikaw tabi kong isyo, laton mo lang. Di nga na kita magpara. Oh, ano na ini, oh? Ay, nako. Oh, ay, tapos. Aha! Nata may Christmas medyo nagluwa. Pink. Ay, nasa YouTube na kita di. Ay, di pa lang kita dapat tama pala. Sorry. Dapat relax lang kita di kita malak na. May piga. Henry M. Good afternoon po. Pwedeng maaraman kung si Mar po kaya may si Mar may namatean. Ay, day. Si Mar po nagpa-check up, kaya dahil po sigurado baka next week si Mar, tabi makakalaog sa trabaho. Next week kayo si Mar. Makakalaog kayo sa trabaho. Ang hiling ko kaya, magkuha na lang po kamo, pero antabay na lang po kamo, tabi digdi po sa tuya tabi na programa. Tama, balik mo na si Mar. Ang pagpapila kaya kuya na may 15 aldaw, no? Loko, Jerome? 15 aldaw pagpapila, pagpapila. 15 aldaw, di ba? Si Mario, di nga naman si Mar makalaog. Ang pagpapila, 15 days. Sarawa. Ay, inda. Alat ko na, seryoso ko daw ini, ha. Diyan sa barangay San Roque, may nagpaparabalik-balik sa kong tao digdi. Baka may nag-aantabay diyan tabi sa Aleco. Iniitaw ko ng assignment kay Angel ta. Trabaho daw tabi niya ta, ako Angel tabi. Abo ko na magpara-stress sa buhay. Aramon ta daw ang report sa ni Angel. Good afternoon, Angel. Pasok. Yes, good afternoon, VP Henry. Good afternoon sa kuya mga paraan tabay. Baka muna yan VP Henry, and sa kuya ang i-report mo niya. Okay. Okay na? Epektibo kasi bagong epektibo baga VP Henry kasi bagong alas 3. Sorry. Nin pagkahapon, ipigpa-Otoba, VP Henry, itong dry run, traffic routing. Tama. Okay. Sa nagkaperang porsyon ka na Legazpi, sa may parte ka na Imperial Street, sa pasasiring ni VP Henry sa may parte ka na Barriada, Legazpi City, dahilan tayo ni VP Henry sa primerong lugar digdi sa syudad ng Legazpi na ikot VP Henry nin pigpa-utob na traffic routing. Itong sa mga residentes, itong sa mga biyaheros na hali dyan sa may parte ka na Kalayaan Park,
napapasisiring ni VP Henry sa may partikan barangay Bitano. Dahil na sinatutugutan VP Henry na maglusot duman sa dati nilang ruta. Nandyan bagay ni VP Henry sa may paluluwas sa harani sa Material Recovery Facility ka na barangay Bitano, Legazpi City. Instead, kung hali ka VP Henry, kung ini natitindugan ko, ang landmark kay ni VP Henry, ining Legazpi Garden Hotel Convention. Anak ka sa yan, okay. VP Henry, pa diretso sindaduman pa siring sa inutan, pero ngunyan, ang gigibuhon VP Henry, kay po hanindang magliko ni na right, siring digdi sa may parte ka na St. Jude Street. So sabi ni Sir Alvin, dating nga ining eskwelahan kang St. Jude, sa kasinda VP Henry, maagi duman sa may ampangan ka na opisina kan Philippine Crop Insurance Corporation Bicol. Sa kasinda VP Henry, maluwas duman sa may parte ka na Yesiano Mall. Pasiring na VP Henry dyan sa may parte kung mapasiring sinda sa Bitano, pwede na sinda mag-left, o kung pasiring sa duman sa mismong harani sa terminal, madalasyon na tabi VP Henry. Okay. Sa ngunyan VP Henry, sabing dry run, bago sa inisyal na pagkipaguron sa Pamayokan Committee on Public Affairs sa Sanggunian Panglungsod ng Legazpi, madurar ang nasabing dry run sa good alas 7 pagkabanggi. As in, after kay ni VP Henry, magkakaigwanin na pagtiripon giraray, itong sa mga miyembro ka na Traffic Consultative Council, at the same time sin Alcalde Hisham Ismail, as in sa mga magkakanigong mga opisina kan gobyerno as in departamento, tanganing i-assess VP Henry na sitwasyon kung ini ba ang epektibo and kung man ibaba si VP Henry kung ini ang ia-adaptar. Ang nagmamandik ni VP Henry, ang nanginginotan digdi, iyuan mga personahes kan Public Safety Office kan Legazpi, headed by Sir Octavio Rivero, na ilingho digdi sa may inutan. As in, sa mga personahes man kan Legazpi City Police Station, sa panyanat man, ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. Ngunyan VP Henry, hihiling ko digdi VP Henry si Sir Octavio Rivero, and public safety officer kan Pamayokan Public Safety Office kan Legazpi. Kumusta unta VP Henry sa laog nin 30 minutos? Sige daw. Kung ano na ang sitwasyon digdi. Sir, good afternoon po. Nasa ibong na linya si Sir Henry Maseda po sa DSJB, nakalive po kata sa Zoom. Kumusta po, sir, ang assessment nindo sa primerong 30 minutos kan siring po kay ning dry run kan traffic routing dili po sa Legazpi. Hello, Chief. Kumusta po ang assessment? Go ahead po. Tapos maray na hapon po sa imo. Ayos man, ang mga maray na flow kang traffic. Mga auto, kaya lang nabigla sinda, kaya lang may mga kinaragan ng signboard. Yeah. Baka yun na ang puntang kwan, one way. Yeah, opo. At Chief, selling mo po epektibo so naisip na sistema para sa maibisan an maray na flow kan traffic tabi? Angel, nagwawara pakihapot mo tabi si Chief Rivera? Ayun po, tayo man sa may kan. Sige sir, go ahead po. Go ahead. Ayo, maray, siguro man sa may kanto, dahil na nagkaklag si traffic duman. Maray ang po kan sa auto dito pala, o sa may atubang kang St. Catholic Stone. Mahaluwas sila din sa may atubang kang Yesiano, magayong sukuan to dalagang kang dry run. Okay. So, selling mo po, garo pwede tang may idiro-diretso ang pag-abot kang alaw tabi, Chief? Iyo po, pigbalak ko ni na Councilor Lucila na itubuan ni Ordinansa. I see. Okay. So, pwede po paki-reiterate mo sa nagdadangog kung saan po ang dapat na flow kan traffic base sa dryland? Pasain po ang dalagan? Hindi pong dry run na ini, maaali din sa may Baryada Road, diretso din sa may palaog sa dating St. Jude Catholic School, turn left dito sa atubangan kaining Yesiano, atubangan sa crossing, turn left grares in napasiring na dito sa sentro kan Legazpi. I see. Okay. So magayon po yan na masunudan ano yan? Ano kompleto kita diyan tabi kay mga traffic signs tabi, Chief?
po, yan, nakatutok ng iso, kwan, masang pulong public safety, may kasabay pa kami pulis. Mhm. Opo. Sige, Chief, salamaton ha. Good luck tabi sa traffic rerouting na yan. At I mean, dry run na yan. Mabuhay po kamo. Salamat po sa mga Henry, sa mga pradong sa mga programa, mabuhay din po kami. Opo, thank you. Angel? Thank you so much po, sir. Apo. Ara mo VP Henry and Borobit VP Henry kan mga public safety officer digdi aside duman sa citation ticket igwasin daki mga will clamp pa tanganing magkaharali itong sa mga nakakaulang digdi VP Henry sa mga agihan kan mga vehikulo tabi VP Henry sa ibong VP Henry kan makusog na bagsak na uran yaon man giraray ining mga personal kan PSO pati na ang ligas sa PNP tanganing masiguro man na marhay ang bulos ka na trapiko digdi at the same time at least ma-informaran man na VP Henry sa mga motorista na dahil pa in aram ana sa ring kaining sistema sa good alos 7 in pagkabanggi. Yeah, okay. Hanggang alas 9 ng isundulong tabi Angel ngunyan alaw, tama? Alas 7 po, VP. Alas 7. Okay. Very good. Very good. Okay. Pero yung kasaling mo, Angel, personally, kumusta? Kaipuhan lang VP Henry na maipasabot duman sa mga motorista VP Henry dahil ta kadaklan pa nga diktian na mga nagkakaburuyo pa dahil ta rin na aram VP Henry so abiso maybe palawas sa nagkaperang aldaw na nakalihis hali duman sa lokal na gobyerno Kaligaspi pati nga ni sa public safety office official Facebook page igo ni na palawas man na abiso pa iyan ilang VP Henry sa mga dilema na na-experiencehan ni dikti pero duman VP Henry sa may ampangan mismo itong so lulusutan na dating tiglulusutan VP Henry magayonon ang bulos kan trapiko duman wala amar sa na dati baga man rush hour nagkakaigwanin na gabot sa recycling ko magayon ang resulta kay ni VP Henry and iling-ilingon ta kung atsan ba na rush hour mga alas 5 nin paggabanggi pagalingon paggahapon iyuman grari ang rin kay ni ang kondisyon at sitwasyon ni VP Henry sa nasabi nga lugar sa Barangay Bitano. Iyan, tamang-tama ano yan, baka punduhon na dry run ta, nag-urana eh. Despite dapat baga Angel pag dry run mamara. Padagos man ko gararay. Oo na, dry. Good afternoon, Angel. Malayaw ni VP Henry ang internet kaya naglalaga. Okay, go. Pati ang isip ko VP Henry naglalag na mo. Okay. Go. Pero ang nasa likod ko VP Henry Baduya. Ay, sige na. Mga Okay, sige, go. So yan VP Henry, ang mga storya pa halik sa luwas is Mustaza sa GB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa lawas. Yan ha. Thank you, Angel ha. Yan po ang ginigibo mga tugang na traffic rerouting. Yan po sa barangay, diyan sa may parte kan Yashano Mall, magayon iyan Kuya Nems, tangani na ako kuta na ang traffic rerouting dapat sarabay. Kundi saro. Ako okay man ako diyan. Naging inambitaran kay ako naman sa Traffic Consultative Council meeting. May kinaraman sa rerouting kan mga bihikulo, kan mga nakaaging aldaw. Kaya aram ko na ururunan yan, buda aradalan yan. Ang mga punto na pwedeng, ang mga area na pwedeng i-reroute tabi, mga tugang, iyo po ang mga minasunod. Yan sa may SM, hindi po sa may, sa may Rizal Street, yan, sa may Rizal Street, buda iba pa, yan po ang mga areas na para sa traffic rerouting. Abangan tayo yan, mga tugang sa mga maabot na aldaw. Okay? Bueno. Good afternoon, Henry M. Ay, may problema. Tarabangan ta daw ini ha? Tarabangan ta daw ini. Love Story sa Pinky on Mo Baby. Good afternoon, Henry M. Ito ha, daw ko rin doon kimara ini ha. Pwede ka mo mag-upload, pwede ka mag-participate sa problema kayo ni. Ako po si Kayla. Nahihirapan akong magdesisyon kasi may bago akong manliligaw. Ang problema ko ngayon, may isa akong boyfriend na
mag-aanim na buwan na kami. Ngayon, may isang lalaki na pumasok sa aking buhay at feeling ko mas gusto ko siya kumpara sa boyfriend ko. Ang inaalala ko ngayon, kadahil ang lalaking ito ay mayroon daw ka-live-in, ay salbatana nini. Mayroong ka-live-in. Sinabi niya sa akin na may ka-live-in siya ngayon sa Legazpi. Pero mahal ko talaga siya, sir. Sa paniniwala ko kasi hindi naman sila kasal. Kaya pwede pa rin kaming dalawa, di ba? Yung may asawa nga po, pwede, di ba? Ay, hindi pwede. Masyado kang mainitin, ha? Di pwede mayagom. Sarawayon ka. Di pwede. Paminsan-minsan lang. Di ba? Kasalan nga yan, Henry. Mampigigibo mo yan, pumakaray ka dyan. Nalilito po ako sa ngayon. Paano ko sasabihin sa boyfriend ko ngayon na hindi ko na siya gusto? Okay. Okay, nini, ha? Number one. Enot. Number one, enot. Tandaan mo ini. Iyan ang pigasabi mong lalaki na may ka-live-in na ilusyon sa imo, bitbit mo na kimarayan. Hana, sabuta daw kimaray ni. Tabi, baka nabibigla ka sana. Although, tama ka, may mga namumuya, Kuya Nems, sa may agom. May namumuya sa may ka-live-in. Tama ka man dyan. Pero, isipon mo ang peaceful na sitwasyon kang buhay mo pag nagkataraymingan iyan. Kung hagadon mo sa kuyang advice, dumang kanini sa boyfriend mo ngunyan. Siyang enot na minabutsi mo, siya ang pagtsagaan mo na sabuton kung kamong duwa para sa lambang saro. Day ka mag-entertain kang lalaking iyan na may ka-live-in. Ilingon mo, ha? Natapig sabi ko iyan. Ilingon mo. May ka-live-in siya ngunyan. Tama ba ko pamangkasal? Baka pag abot kang aldaw, ikasinawaan ka na, humanap naman niyang kiiba ba ko, Kuya Nems? Tandaan mo, na siya nga may ka-live-in na, naghahanap pa siya kiiba. Igwa na nga ni siyang ka-live-in, naghahanap pa siya kiiba. Baka kung kamunang duwa, maski ba ko kamong duwa magka-live-in, maski kamong duwa, mga tugang, magka-live-in, tabi, I mean, maski siya may ka-live-in, may posibilidad na maulit iyan. Di ba? May posibilidad tabi na maulit yan. Na ikaman, pag sinawaan ka man niya, bako Kuya Nem, pwedeng maghanap pa ng kiiba. Buday na laki nga, nagparapakidurog nan sa iba, bay na ka, tabaka kung igwan na baka may dararang takla iyan, may problema ka. Nasabutan. Yan ang sa kuya tabing na. Huwag kang ganyan, anak. Huwag kang ganyan. Ang advice ko sa imo, ha, kung nalilito ka, ining boyfriend mo, kung dahil mo siya gusto, humanap, baka di ka magpatol dyan sa may ka-live-in, Kuya Nems? Umanap ka kibang soltero na ding problema ay kasabuhay. Ay, sarawayon ka. Nasabutan ko na, igwakit babaying namumuya talaga. Alam mo, sa kuya, di ba ang kinag-try? Pero, di ko, ang ulok-ulok mo, Kuya Nemi. Gari may nakakamali siya kakangiro-iro ko. Ang ulok-ulok mo, Kuya Nemi. Gari naman, Kuya Nemi, gari pigmali siya mo ako. Ay, daw si Mrs. Kunyan kun. Ay, daw si Mrs. Kunyan. Di ba? Di ba? Arog tabi ka na sa kung masabi. Kung gusto mo kiiba, habo ka na dyan sa boyfriend mo, dumang ka na sa iba. Na soltero, na dahing kalibiin. May problema yan, iha. Kaila, di ba?
Kung ugali niya yan, pwedeng humanap ang kiba. Nasabutan. Oh, yan masabi ko dyan sa imo, ha? Alright. Grabe na hiling ko si... Ay, may nag-text. Sabi kang texter ta. Grabe, nahiling ko si Miss Angel. Magayon po palandig din sa may bita, no? Ay, nako. Kaso, one ang traffic BP, paluwa sa may Yasiano, sa may Four Seasons po. Oh. Madam, baka tabi kung gutom ka sana ka nahiling mo si Angel. The best, di ba? Nahiling si Angel ka ini, tabi. Iyan tabi, mga tugang, dapat na ilingon. Yun na nene, yan advice ko sa imo ha. Di ka magpadara sa flowering board sin mga lalaki, pig-alalan ang Kuya Nems. Pero sabi nga ni ikan mga kundi, magparapanagsag. Baka matukso kita pag abot kang panahon. May mga babae, mga babae ba Kuya Nems? Nagkakakaras man sa pag ang babae nakahiling kimahamot, malinig-linig magbado, nagkakakaras ang Kuya Nems. Kaya lang, di man rin na-express yan, tarim lang, di pwede. Di ba? Pag sinabing, di pwede yan. They can easily evade. Di ba? Or, ano po nga po ka? Iwas. Make iwas. Pero aram niya, na-crush niya yan, Kuya Nems. Pero nag-iiwas siya para dahil siyang problema sa buhay. Di ba? Yan ang kwan. Yan ang dapat na ilingon mo. Ha? Kaila? Nasabutan? Masarawayon kang kudutunta ka dyan na. Iyo, pagka daro-daraga mo, hanap kayo magkanya. Sige. Gusto mo ako makaurong personal? Pwede ka sa DCGB. Ta-advise na taga-kimasalawig. Ha? Ay, nako, kaila. Ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom. Ninaala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan, kunday ka mo magbabago, tanganing mo mga tay, kay pan po nasabayan din proteksyong Liverade. Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa lunas ng proteksyon kang atay. Hindi po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liverade. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Pero na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang pagubag kaiyan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay. Ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumu. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. 5:54 oras sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This World Radio Day,
We recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report kasabay si Jimmy na salita. Jim, good afternoon, Jim. Naputol si Jim. Sandali lang, Ramon tanong istorya ni Jimmy. Halip po dyan sa luwas. Jim, come in. Hello, BBP. Yeah, go ahead. Follow up inikan na report ni Joshua dyan sa Daraga na 20 BB na mga parawiting nagkadarakop na kahuro niya to si PNP Provincial Director Noel Nunez. Nangyari ini ka Subanggi sa sarong apartment type na arong dahil niya pigbanggit na sa exact location. Mga paraphernalia kompleto, collection, booklet, 240,000 kaso na kolekta. Ngunyan, mga tulong aldaw pa sa naday inidigdi. And pinag-surveillance, casing, and kaso banggi, nagdesisyon na an liderato kan kapulisan digdi sa Albay, joint kan na CIDG, Arto, and iba pang unit kan kapulisan nasakya daw na ini kasubanggi ta BBP. Okay. Ngonya na-discover na mga taga Quezon Province. Oh, talaga? Oo. Quezon Province, centralized an Bulaha. Bulahan ini pala ng sinakyada. Diyan sa Banoan kan Daraga. And ngunya nasa kustodya na kan Daraga PNP profiling and pagproseso para sa angatan ni nagkakanigong kaso violation sa PD 1602. Dangugunda si PNP Provincial Director Noel Nunez. Ay Jim, medyo garbo lang audio. Medyo ba ko malinig Maloya. Yeah, medyo malinig ba ko malinig? Lahat yung kaya. I-distansya mo daw kini Jim. Dayo yun PD. Hindi mga taga saan Quezon? Okay. Ano ang inabutan nila Di maintindihan ano? Naiintindihan man? Yun ang Bulahan. Yun mismo yung tinatawag niya na waiting hub. Waiting hub pala nito. Really? Anong intel report ninyo, PD? Matagal na yun nag-operate o bago pa lang? Bago lang. Nung kasi nakita namin, meron sila yung naglaline sila ng Pestos Electric Tambiolo. May Tambiolo, BP. Gustong sabihin, talagang, sabi ko nga ni kay PD, magkusuguran mga buot na mag-operate digdi. Anong posibilidad na iguanin contact digdi, iguang sa likodan na taga digdi. Igi-establisher pa daan ninda. Kung si Isay sa likodan kay ni, taday man yan malaog basta digding dainin connection digdi sa satuya sa Runa, Kanalbay. Okay. Kunyan, nakantos na ini sa karamandaan ni Gobernador Noel Rosal and naugmaan Gobernador sa nisa asiring na espersos kan kapulisan. And sa madaling sabi, palsokso nagkakaraba na kuta na illegal na sugal na weteng. Nako. Dahil naki-weteng. Yeah. And igwa pa sindanin mga susoy-soy na mga istorya. Dumana na nagtutumbok sa kunata naglaog yan mga taong yan digdi sa Albay. Na mandato niya na ni Gobernador, ni PD, kan regional director kan kapulisan no illegal gambling digdi sa Albay. Yeah, okay. Yan tabi bibi. Nangalas ako Jimmy kan Anong alas ka ya? Mangalas ka man taga Quezon ka malaog ka sa
Halimbawa, taga-albay kita, mawiting kita duman, wala kita kontak duman, dahil kita kan marimate. Yung nga ni, nangalas mo ka? Oo. Tapos, itong so apartment type, dahil pigbanggit kon sa inito si Sentag sa diri, piga estudyara nila kung isasabay sa kaso dahil may involvement sa nasabing waiting operation o dahil. Pig-establisher pa yan kan na PNP Provincial Office sa pamamayo ni Police Colonel Noel Nunez. Okay. Ang saro na lang na pigtutumbok ta BP, bukis, tan bukis daa, iba sa waiting. Yeah, tama. Ang bukis, nagkukonektar sa legal. Ang basihan ninda kan tama na numero sa legal na STL. Ang pagka-iba na, minalawag sa bukis, dahil sa dahil ipigre-remit sa collection sa legal na collection offices. Okay. Yun na yan, sabi BP. So nag 3 days na puro nakul na nakolekta 240,000. Ngunyan proseso na iniki kaso sa sangatan na nagkakanigong kaso. Okay. Yan ang follow up niya to tabi BP sa Albay PPO with the PNP Provincial Director Noel Nunez. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. May kinaraman sa isyong yan. Mga tugang maparam na ako saga naman. 5 o'clock in the morning. Sa programang Morning Hirit. Buda po sa satuyang programang Radyo Klinika sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat. Maray na hapon sa inyo, boss. Goodbye. Piolo Pascual po.